about expression challenge. So kalau misal kalian pengen tahu, kalian jangan lupa untuk diklik like, share, dan juga subscribe. Dan dia nggak kelamaan, langsung kita mulai. Guys, jadi ini udah ada lemonnya, udah dipotong, dan ini udah digigit gak tadi kayak diulang-ulang. Dan ini aku senang sampai 10 detik. Kalau misalnya nggak kuat bakal ada hukumannya. Hukuman apa gitu namanya? Ya, ayo mulai. Oke, mulai ya. 1, 2, 3. Nah, itu mulai hitung nih. Oke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gimana rasanya? Menang. Itu ekspresinya bahagia ya. Ini nggak asem, biasa aja. Kayak makan apa sih namanya? Bepotan ya? Maaf ya kalau misalnya bepotan, karena nggak tahu lah. Ini masih ada, kita makan lagi aja. Enak. Ya, asem. Ini busuk, nggak ada lagi. Udah kayak lemonnya udah nggak ada lagi, soalnya tadi udah juga dimakan. Jadi ya segitu aja, maaf kalau misalnya durasinya sedikit. Jadi kalian jangan lupa untuk tonton video-video selanjutnya, dan kalian jangan lupa untuk follow Instagram aku. Nanti bakal aku taruh di salah satu video ini.